روی خلوم را نبشو اگم ما علاوه بیتر آدمی که اگر خوب دیده خوب دیده خوبی گنده دیده خوب غذا خوب گنده دیده نسترنج نیست خوبی گنده دیده چکن در کار یومد به پیش و شم و عباب باید پیشی تو سه تا آدمی که اگر باشه تو دوست باشه اگر دوست دروغ دروغ تو خلاصی ویرنی ویرنی میبی میگی من خوب دیدم اینا با تو انکه خوبی نقد دیدی خوبی نقد دیدی خوبی نقد دیدی اگر خوزی اگر خوب در جی نمیشه دو باید این آدم به تو هم خیلی گوشه سراز نه ها بیشن گوره سراز میبان سراز بشه ها رو چه باید که این خوزی من چخوادی من خوب دارم این بیش خوب خوب گنده خوب گنده سو اگر نقصم باشه خوزی من گنده شو نمیدونه چه باید که نمیدونه ابراین تو رو میگه پیشی کی رو باید پیشی رو باید بیار رو باید بشه خوزی راز بوتو میگه چه کس میگه نه نمیگه خلام تو خلام تو خلام تو خلایی خوب نقصم در چه گنده هم باشه همین نقصم Не надо говорить по сон. Не надо. Вы эм то ваху, у тава лехеви. Астак. Вай дуре. Не мисте ки кто бе. Чу амина беги, му амина мехоним бат. Астак духел. Астак ки хази, все каз мэнки халу то, он то. Астак ки шо серьезный. Серьезный. Вы специально дуре. Все каз мэшнан, ту и тра беги, амина мехоним. Айдарим, да? Не дарим, да. برای خوبه ما امشا خوب دیدم خوبی اگر رمتا میخونه بعد ما هفت مرتبه میگیم امینه هفت مرتبه میخونه به من دیده روی خلاق را شدری لطنو زی و دفت که کنم شو و گمه علا بیوتر یادی باشه ایم یتنه و فس پیش محصا و ایمتا منو و مرگو و علام شو آدمی خوبی گنده دیده باید خوزی تو رو زگری و تو رو زگری چوه وز موجده Тебе показали, то я говорю, что хоть дождь, и кей, тебе показали, что тебе плохо ждет, хоть по шалом. Ходи, вот, вот роза гри. Роза гри, так ты, вот, ходи, что, хоть тебе не кей, ман, чьи гно дарам, кей, дам, бахом, чон дарам, мана. И хоби ганди дам, хоть по шалом. Все это хоби ганди астак. Когда ночью тебе зуб падают, я хона прирасаде, я севартура соксаде, хоть по шалом. Во сне? Да. Это 100% путевка. Да? Что-то есть. Путевка у кого-то. Уже путевка, уже человек с зубами связан. А, тебе нет, только зубы строишь. Тебе не надо бояться. Тебе не надо бояться, пускай зубы боятся у тебя. Каждый день строишь. Хочу знать. Окей. Робики боят, розочные боят, и поспеть массав, проверь себя, чего дорама. Это бегло не стак. Он знает, что гно дарит. Просто гно на себя признает, ему это тяжело. Авал ман дало капит, ло капдин за хадим. Ше давар халомот эн маалим ло мурдим. Такие говорим, какие хазир, это от тебя зависит. Агар на тарси, агар, хоб дупрозан дарит. Правильно, вот так надо делать. Окей. Деки агар, мы думаем, что хватит хар то фарме брос, но се брохова. Не е правилно се брохова. Понимаете? Деш ми дозна бајаци дис. Агар ту, да мхе дил дори агар, е инга бод дупул. Ма тоа ме грамо го. Во нас карди, на тарс. На тарс. Леки агар хозир, бе драй не намистин ки ту хозир хоу диди, биа пеш хоро бе. Значи ага ваз так. Значи ту ягом за худ дори ки, бе ту бе предупредили тебя. Што бе тут шува кури ки, хуна гара яг кавна чеми. Понимаете? Если хобовый, то аж мы видим, а мы сплекцы бы голвай. Когда вы делаете на тарсе, вы имеете в виду, что не будет, или что будет? Ничего не будет. Ничего не будет? Да. Уфрата мне хахами шротам, мутам, шарою лаэм, лимонам, я работаю по танит. Ты молод, думаю, торохом уже, агар, бегу розына гриба, чего хоть ту розы гриба, агар, торохом дай моней. Торохом дай, ахам роза бетар. Даже им кипу? А как ту рохо боши? Уже он оставит торохом, торохом дай. נגיד נמצא חומר אחר. נהיה, אבל אוקיי, לכן בעלי תשובה, המבקשים תיקון על אמונם,
בדרך כלל יש לראות להם להרבות בלימוד תורה. עוד מי קיבל תשובה סתם, אביופי של רבי רבי, מה מכם תשובה כולם. איך גונו קרה. אז אם אתם נגועים, זו מקשי. מה, אני אתן לך את החלפה הזאת. אוקיי. שוקן דרכור. רוז נגיל. שי תורחון. שי תורחון. תורחון דן, החמיש ביתר. אפות אחור, שי תורחון. דר סוביה, הם ידעו. באמת, סכם את התורה מכון דן. אגב, פתור חול תלמוד, אבו שחול חול נגל. פייטמו, תלמוד תורה כנגד כולם. אהם, סמי, בום בצ'וואי, תורה חול דן. חמישה מיקרופונה. כל עובר. תהילים, תתתו שלך. תהילים שלך, תהילים שלך, תהילים שלך, תהילים שלך, תהילים שלך, תהילים שלך, תהילים Вот чехей заход до рая, что я сегодня забыл. А почему ты, Ирин, такой заход не дал? Вчера ты слушал? Нет, я понравился. На урок не был, что вчера? Я был. И все плохо слушал. Владив ли ему Тора, алколь псевгим, таанит чешпаэм, скидели в отель муда Тора. Тора мне говорит, бадеря клад, есть ло урод лахем, нарбот, бад ему Тора, ко им митцвот, шефти мо Тора, хам митцвот бику. Владив ли ему Тора, על כולם פסוקים, בתרתר תורה חוני נחזות שהם רוזק די, לעתר שלו חונו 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 תצא. תורה חונו חונו עזובי שכה, ואיתם משהו מנתוב, נמק כבר חונו. רוזה מגיע לא יודע, נעשי דו חושה עזוב נחזות. התורה חונו נעברו את זה של חרשות. חרשות, נעשו נחזיר, וסטיות, וחוזים, הם חוסי אשם כרסודות. תורה. אני ראיתי. שיצא לרבות איתו. איזה, תורה חונדרה עושה אונס, אה? לא. סיבה. נסע יש תורה מחונדרה גם משנה, זה, אה, יותר נדעתית שעס, נדבד שעס. פדרה דש זמינה שסוף. זה יודי. סייק, אני אומרתי. דותה הקוקה עובדן, דבר הקוקה ברטים, אנשי רבייק. אני אומר, תנגיד, דבר זה לא מסתבוי, דקנצה סילה בודים סידת, תורה חונדרה. אני פרשתית, מכזה 36 סוף. נספלי, באמת, יעדין, שול ספל, און גברית, הן שוטיה, פונה דורה, און גברית, פונה דורי, סכמי כאי פשק שתי, פוליס כמי כאי ברום די, כבד בודק. סכמי כאי פשק שתי, פוליס ברום די, כבד דור שתי, תורה חום וחמור שתי. Это дорогой бед, не каждый может так делать. А халфа, вот это то, что вы сейчас говорите, я всегда перед собой представляю вот это. Ну, все хорошо. Что? То, что вы сейчас говорите. Что сказал? Он там с камерой с дуром, где квад дошли. О. Потому что вы раньше давали урок. Слышали, помогает вам? Помогает. Вот сегодня, когда президент Штефелин снял, я сначала вспомнил вот это, потому что мне туда бежать надо было. Он всегда говорит, вот, не до церкви, снимает апарт-апарт. Не-не-не, вай туалет дыгэ. Туалет вы имеете право, кей хозир. Тифрим, сэртон боша агар, на крылах туалет газ наброя. Понимаете? Я ишхам хозир, бухур-бухур, сразу снимает, пойти в туалет. Пойди, кисам снимает. Ну, я имею в виду, что я вот так, на Олена Шабера, на Тирпер. Я снял. Терпеть не надо, терпеть не надо. Сразу пойти. این من گفتم که چه قوات داره خوان داره نه که بود توالت بده قوات دارم که من خواه خیسته میتونم نمیتونم چطور زلم خیزه اگه من قوات دارم چطور نبیریم خیزه من میتونم که بود شیرتی هم چطور من که کنیس رفتم به یه سه آره من افره کار ساده یه سه افره کارم تیه نبیره خیزه اگه دارم میخیزی یک کاشی دین سودوولیست میده اول پیش چه بخوله دانیو دخید אם נתנאל לא קיבלו עליו תענית ובעוד יום אינו תענית. בעדיפון, מבינים. קודם כל חוזי גרוק בקרדה, מיכאי תהיה רוזה גרם. בעד רוזה תו בויית, עם רוז חוב דידי, בויית תו מנחום הגוי קימה, פגע רוזה מגרם. אגב, נגובתי רוזה גרם, אגב, שני קרדה. לא, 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 تو البته اگر نتونم اگر دارم تا پست میخونم مزمون دوی میخونم من بعد همین که پتر میشم اگر نتونی اگر نگوتی اگر تو میگی تو روز نگی تو دیت کردی
Что взял? Деду взял. Причем, значит, בכל מקום תענית חלום יפה, תענית בו ביום, לבטא לך חלום כאש, לנורא, ולכן תענה בו ביום. עודם, בו אדם חי, הומה גרוזה גתם ועוד שחרשו, זה עוד שחרשו. עוזיר, מישהו ראה בחלום שנפלה לו תפילין מידו, או שהפיל ספר תורה וכדומה, אינו צריך לטענות. מה שאנחנו עובדים, חס ושלום, ספר דבודה סמודי, חס ושלום. יהיו תפילין בדה סמודי. Галти де. Так он искал разогри. Вон гал. Хоучева. Хоучева. Я имею в виду, что у вас не так стало. Понимаю. Но хо вас так и нос, хо вас так дорог. И ходи, и цифр дорог, алде, это знак тебе. Ту егом, ту егом гуно дори, и тебе показали. Понимаете смысл хоучева? Он мне дал хора, ты чего? Но חלום טוב, מה יחת כתוב חדרמה? יקח כזה לכל. מה, שבו חונדה גם כתובה. יחת כתוב, אז תגע בראי, חוב דם בה. עטפתוש. חוב בדרג נמי ביה. אין חוב. את לי חוב. תהיה פריס לי, פקזל תבא. תבוד למשור שבי. תבא שתות אני פעל נייז. הרואי חלום רע מלין שבת. עוד מי כשבי שבת, חוב. חובי גם דדים. בואו תראו, שבת בואו זה טור הזה גריבו את. זה כאן. דה. אפילו אם חלום הוא, נקים תורם נקי, שבת בואו זה נגריבו. שבת זה... שבת החלימו כלום תחוזר. שבת זה... שבת זה... דה, זה בא חובי גם דדם. חובי גם דה, חלו נגרה, חלו נגרה, חלו נגרה, מורדה יו ג'רסודי. מורדה ג'רסודי. חובי גם דה. פרימייתי. Даже в таком случае шабан мегроза нагир. Гроза нагир бо. А в филе халом мишу шам, халом мод раим, ше скоро бра шалхуан арух. Эла гдешу э яом шаббат ху лекрот телим. Цел ден шаббат бе телим хондаши. А в хорта хор, цел ден телим хондаши. А шаб топа. Телима куваташ сильны. У бача га тора кафи куху. Йо телим мехуни, йо ктура хондаши. בתורה ואפילו מעבירים את רוע הגזרו, סיל תורה, סיל תפילין, תהילים, אנא פרבירה את המילות, ובירה את שהפרסנסטי. נכון שימנע משיכת חולין, לכי בו גם לזה ליבו, אין תהילים חונדם בה, אין תורה חונדם בו גם לזה ליבו. נרצה לחבר עליו, חול מיתון תושו אמנה, עולם מליבו, דבי עליו, נפשו וגומה עליו ביותר, מסתער צער גדול מאותו חלום רע, מותר לו לתניב לי כי הוא חוזר דלת ג'אמה משום. מהמדרם כחוויימה 15%. מה אני שואל שמשלמות חוב גם. דורי חרשו, מי יכול לראות זה גרי, לא זה גיל. צריך לראות זה מקטר תורה חודשים. וכי בוא, לראות זה יקשמי בו היה תוך עוד בוא זה גרי בו. שבו היה תוך שבת חילים כאלה. פוינדה, סמוסר. מותר לו לטענות, אפילו בכל היום יושב ביתו הכנסת ויוצא בתורה. כנסו ביות, רזוק התיקון, הכנסת לא ברור בו. הפגוי תור שווה, תור החודשים. תפילות תכון, תורה תכון, תהיה עם גב נזר. שתו בחמים גזירו, בוטי שווה, לא נהיה גב נשרים. באמת. ואחד השבת יתענה יום אחד כדי לכפר עוונות. בעד אישה בו, יקשם, העמידו שמים, בואו רזוקים, כי המון גנוי כדגילו שם עובה. מן, אמין כפרות שווה. פרד אם יודעו אשר יכול בטוב נקבים, הוא עדין וכל זה גם בליל יום הטוב. תוש דקו יקר שבות בעשתה, תושב ביום טוב. יום טוב המחיא פרנדורם, בקדום עודם בה, עודמי כאגר, און זנאי שטו פרצי שטו, חובה שווה חוב. חובה שווה חוב. זה דבר את זה. חלפה גם. זה דבר את זה, דה. ולרחמת כאן בו אומר, יוש מן החיובתן. תריס שמתה. Да? Да, он увидел, сон увидел. Да. Так, и ма, агар мура, и ма, агар вам мем мура, пахта чини мурдай мной. Втан, зина, шо, рахмат бивен, ма, втан чини мэна, ма, агар хози пахта чини мэна, мэна, ма, рвам на мэ бьем ма. Рафтан, пейджа, му, гурс, па, ком, парзан, хамай, гапай, втан, бувана каран, бурдан. Бурдан, боли кобе, арова галти дак, паншка боли арова дан, все ажили, рахмати бабом, амтрабе, мурдан. Амтрабе, гур каран, бешари,
تلفوهای جمعه به خوابشون خواب بود رحمتی به تو گفت اگر تو خودی بدونی که خوابت خواب باشه اگر ده غم خور به درک بینی پا غزالی چه دار؟ زرک بینی پا غزالی چه دار خوابت خواب؟ То их, когда ты спишь, ты видишь сон, он получается, сбивается. Что мы говорим, сбивается, мы говорим, да? Сбивается. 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 Мешай, Мигал. Всегда? Да. А что у тебя? Некоторые люди, которые знают, они чувствуют, могут предсказать себе же. Не знаю, на хозбине, но есть люди, которые на хорошем бина, все выходит 100%. Поэтому, когда ты не ходишь в большой агар, значит, ты должен, да, Рош Шаббат, который Рош Загрей, А коллекционные евреи, то, что мы ходим вишни, то рот или ходим вишни, да. Нарабайт, этот проверить тефилин, может прийти тот наш, ваш товарищ? Не знаю, не вижу. Вы можете позвонить? Это, ну, надо работать. А вот это... Он 71-го делает, я не знаю. Я у него делал тогда. Помню. Знаю, может, 71-го придет. Не написано в газетах? Нет, я не знаю. Не знаю. Okay. Вот это то, что вы сказали. Увидел плохой сон, пришел и молится. Это относится к мужчине и женщине или только мужчине? Нет, мужчине и женщине. Женщина тоже такая хобиган дыхнула, когда она знает, что. А в раз тромбики хоби бородаком. Да. Но когда ты, если ты, у тебя есть такое свойство, что ты ход мешал, будь осторожен. Чокандаркар, Цел день шаббат, а мне ходу ходить в шаббат ходить, мне авто бы шаббат бы. Шаббат бы ходить, да, это там опасно. Шаббат бы. А есть какие-то дни, которые определенные? Шаббат, только шаббат, йом тов. А остальные, значит, можно... Можно так, но так. Это блокируют? А? Не, бен кое шаббат. Харами, хаве. Это не бай, шаббат ходить, какой хейсан, браки мои, разумеем брам. Саати пайна мозгри, шаббат михайов. Ахмат кана. Какие люди были? Пардон, мы имеем на Харасим? Нету. Нету?